Assalamu alaikum, m baadiŋolu, m be moo bee kontoŋ na, i too niŋ i kontoŋo la. M be a fo la ali ye ko ali baadimmaa le, ali teerimaa Fatou Diop, komi n dalita ka a ke ali ye ɲaameŋ doroŋ. N na programme mu ŋa a naati le, programme ɲiŋ i ka a fo ko The Stars. The Stars duŋ, niŋ i ye a moyi, niŋ moo wo moo mu star ti, anything muŋ ye a loŋ i ka a ke, any skill muŋ ye a loŋ i ka a ke. Maŋ football laa tu jee, maŋ artistoo tu jee, maŋ moo tu jee, komi ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, niŋ i mu star ti doroŋ, m be a kata la ŋa futa i maarii ma. Anduŋ kacaa ɲiŋ be ke la feŋ ne ti muŋ ye a loŋ a be important na baake le. Because i be i la past le fo la moolu ye, fo janniŋ i bi naa wo makaamoo ɲiŋ palaasoo ɲiŋ soto la, i ka muŋ fo stars. Bii duŋ n naata moo le yaa muŋ ye a loŋ ne ko, a la interview be ke la feŋ ne ti muŋ ye a loŋ ne ko moolu be suula la a la, anduŋ fanaŋ a be ke la feŋ ne ti muŋ ye a loŋ a be interest la baake le. Saayiŋ teŋ m be a bula la a faŋo fele siiriŋ, a niŋ moolu ye ɲoo kontoŋ, a ye a faŋo fo moolu ye. I bisimila moolu la programme to. I ye i faŋo fo moolu ye, anduŋ fanaŋ i ye a fo i be Manbankaŋ muŋ koolu la ɲiŋ tembe niŋ. Yeah, baraka baake Fatou. Nte loŋ Abdoulaye Bojang, Bakau, keta coach ti le Steve Biko FC, aniŋ saayiŋ presently under 20 national team coach. Ok, like, biriŋ i taata, i si a fo noo moolu ye i la coaching ɲiŋ, i ye a start ɲaadii le? Fo nduŋ moolu bi jee muŋ ye i inspire ka a fo ko i taa i ye ke coach ti baŋ? Kuwo ɲiŋ a naata ɲaadii le fo i keta coach ti? Coaching, nte ŋa a start le waatoo m be play kaŋ, but m maŋ a taa as a career. Ka nawetaan tiimoolu le coach aniŋ academy, n na kora doo bi jee i ka a fo a ye Ansu Fati. Ate le naata a fo n ye 2002 pour ŋa academy create, n naata academy create ŋa coaching start wo le to. So n ka nawetaan tiimoo coach, nawetaan tiimoo i ka a fo miŋ ye Mamakoto. I ye a try le on so many occasions qualify round, i maŋ qualify noo. So nte naata, i naata n approach ɲaameŋ na ŋa tiimoo ɲiŋ taa, Ala naata a ke tiimoo ɲiŋ naata qualify. So n na coaching taata wo le ɲaama, m be play kaŋ Steve Biko, n na CEO aniŋ n na first vice president Kemo Ceesay, ate le naata a fo n ye ko, I mean, pour ŋa Biko coach. So wo waatoo la m maŋ soŋ because n ka a je ko coaching niŋ football a maŋ ke kiliŋo ti. Coaching be a faŋo le, football be a faŋo le. So ate le naata ka bula n nuŋ kaŋ, ka bula n nuŋ kaŋ fo n naata interest build jee. Bari m be a kaŋ waatoo miŋ na fanaŋ, a keta kuu ti miŋ ye a loŋ ko a keta, a continue because waatoo m be national team o to, the likes of Sandong, Alhaji Silla wolu, Alhaji Sarr wolu, Wande Njie wolu, wolu le ka n coach nuŋ. So i ka programme o miŋ dii n na at that time, n ka a jot down, n ka a fenke. So n na coaching naata tenteŋ ne daal. Ok, fo i nene ka football play le baŋ? Nte la life bee mu football le. Kabiriŋ. Up to which level? Up to national level. Ok. N taata le fo siiɲaa kiliŋ taata trials la Sweden, that was in 96. Third, fourth division team loŋ, Varberg Boys. N ka a fo i ye n taa le, but m maŋ naa beŋ fenkoolu la, n na personal terms olu le la. So jelu to n naata move down. Bari ŋa 12 years soto national team o to. Ka bo under 17 ka taa fo senior national team o to. You know, kabiriŋ 2000 fo 2012. Yeah, 1990 fo 2012. Ok. You know, m be national team o to, keta under 17, junior category, wo time i ka a fo junior niŋ intermediate aniŋ senior team o. You know, so m playeta junior team o to le aniŋ senior national team o to. Fo n se i ɲininkaa fo naŋ, ali la luntoo football, i ye a loŋ niŋ saayiŋ football, i fatata le. Luntoo football, fo a keta kuu ti miŋ ye a loŋ ne a easy ta, especially ka i la saatoo represent luntoo? Football nene buka easy, you know. Niŋ a naata training na a koleyaata le. Ka taa bankoo represent, I mean, kuu baa loŋ because i ka ke ambassador ti bankoo ye. You know, all the time i ka lafi ka feŋ ne achieve miŋ ye a loŋ ko i fanaŋ se legacy set bankoo ɲiŋ to. Niŋ i bota jee, moolu si a fo, i fanaŋ ye ɲiŋ miŋ ke jee. So, wo le naa a buka easy, sako niŋ i be play kaŋ i faŋo la bankoo kaŋ. Because i ka a je le ko i la friends olu ka naa le, i la relatives olu ka naa le, i baadiŋolu ka naa le, alifaalu ka naa naŋ. Minnu ye a loŋ ko wolu bee ka naa naŋ, aniŋ miŋ ye a loŋ ko a bee be Gambia le, atolu le ka ali la responsibility pour ka wo bee kontaani. Woto a ye kata baa le ɲininkaa puru ka play ka win. Aniŋ wo taamoo facility-lu maŋ siyaa, motivation-olu maŋ wara baake. But moolu ka play niŋ jusoolu la, aniŋ ŋaniyoolu la. I ka a je le ko daal ɲiŋ daal, ŋa n na moolu kontandi. A maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a easy-ta daal. Ok, luŋ to football-o, moo bee ye a loŋ ne a keta kuu ti miŋ ye a loŋ ne a koleyaata baake le. Fo saayiŋ niŋ saayiŋ football-o compare noo baŋ? No, saayiŋ maŋ ke kiliŋ. Kuwolu advance-ta baake le. Like, ntolu be play la waatoo miŋ na, n na coach dantaŋ ne soto miŋ ye a loŋ ko i si a fo ko ɲiŋ loŋ team coach-o ti. Ko n ka a fo nte faŋ ŋa start ɲaamiŋ, wo taamoo n ka miŋ ke, n maŋ a loŋ, because n ka a je le Sandong ka ɲiŋ ne ke, Alhaji Silla ka ɲiŋ ne ke, n fanaŋ ka a ke. But saayiŋ i ka a je le ko capacity building, wo naata coach-olu la, you know, coach jamaalu le sotota saayiŋ, even nawetaan moolu ka coach-olu prepare. Aniŋ i ye facility jiibee, feŋolu miŋ fanaŋ ka use, aniŋ saayiŋ maŋ ke kiliŋ, football advance-ta le. Wo taamoo ntolu ka miŋ develop baake ka ke wo le ŋa fitness-o soto, bari saayiŋ niŋ i ye a jiibee, technique bi jee le, tactical bi jee, psychologic bi jee le, you know, i la fitness-olu fanaŋ bi jee. So, feŋ jamaalu le bi jee miŋ ye a loŋ ko nuŋ to wolu maŋ tara nuŋ football-o kono. Aniŋ football-o saayiŋ a tariyaata le. Niŋ i ye a je field-olu miŋ soto saayiŋ, field-olu ɲiŋ fanaŋ ka comfortable le, ɲiŋ samatoolu miŋ ka play, i buka kuliyaa baake, you know, i ye a je shin guard-olu miŋ ka play, waatoo doolu i buka a miira shin guard be i siŋo to fanaŋ. Kuwolu sooneyaata le, i be miŋ ke la, i niita miŋ na nutrition-o la, aniŋ i niita taamoo miŋ na ka rest, ka taa camping-olu la, wolu siifaalu la, I mean, a ye difference baa le soto. Bari saayiŋ football-o tariyaata le compared to nuŋ to. Wo taamoo wo tactic ti jee, doo bi jee niŋ ntolu taata train na, n ka talaa le team fula doroŋ ŋa taa moo moo ye a feel i lafita daamiŋ play jee play ŋa play. Bari saayiŋ i ka start le ka team-o prepare ka duŋ training dulaa to. Moo moo ka position-o miŋ play, a ɲanta a play la ɲaamiŋ a ye beteyaa. I ka team-o build le kabiriŋ training dulaa janniŋ a ka game-o soto. So a ye difference baa le soto saayiŋ daal. Yes. Ok, ŋa ɲiŋ kisikisiroo ke, n naata a je fanaŋ, i ye coach start, i la coach career, i ye a start 2000 le. 2000. So, biriŋ i ye a start at that year ɲiŋ, team jumaa le i la first academic i ye miŋ coach? Wo lemu Gilcock ti. Gilcock lemu Sandong wolu ye a fenke nuŋ, i ye a form nuŋ, aniŋ late M.I. Kaba Jallow. I la objective mu miŋ ti puru ka Gilcock Academy soto countrywide, bankoo bee kaŋ. I ye a start Banjul le, i naata Bakau, i taata Brufut, i ye wo fenkoo soto nuŋ jee. So, ŋa coaching start wo le to nuŋ, you know, ka naa naŋ fo ka taa nawetaan na, fo ŋa a fo ɲaamiŋ, fo ka taa division la, fo national team-o to saayiŋ. Ok, wo team-o mu i ka a fo ŋa dindiŋolu je, fondinkewolu je, minnu ye a loŋ ne ko, bii, niŋ i naata football-o la fannaa la, bii, mu moolu le ti minnu ye a loŋ, Gambia la top level-olu to. So, n be i ɲininkaa la fo hani, anduŋ Ala taa koolaa, itelu la kuwo ye a tinna jamaa bi jee, i be wo level-o ɲiŋ to. Fo hani saayiŋ communication-o be i niŋ i teema le baŋ? Haa, communication-o jamaa baa bi jee le, a be n niŋ i teema le. No, hani, fenke Yankuba Minteh before Gambia niŋ Congo la ɲiŋ match-o, ŋa a la miss call je le on WhatsApp after game-o ɲiŋ naata a call. So a naata a fo n ye ko ke. Yankuba la kuwo to le ɲaata. Ok. Communication-o be n niŋ i teema le. Ko ka sample fo doo Yankuba wolu, Adama wolu, ka taa fo Rashid wolu. Almost virtually i bee n niŋ i ka communicate le daal. Jamaa baa be miŋ to i ka a fo n ye le. N fanaŋ ka i monitor le ka a jiibee, because a maŋ ke ko ŋa a daŋ ne, niŋ i bota under 20 or i bota n bulu doroŋ, a banta jee le. Even na former under 17, 2018, biriŋ under 17 duŋ na, ŋa player miŋ select, we try to follow them, ŋa i la progression-o jiibee a be ɲaadii le, wo communication-o be n niŋ i teema. Even na captain o some time ago, a ka a fo n ye ɲanta taa trials Holland. A maŋ tara under 20 setup-o kono, but I mean, n ka a try le ka find out ka i jiibee, ka i motivate puru miŋ si a tinna i si i la effort-olu lafaa puru ka ke professional ti daal. Bankoo si professional jamaa soto noo ɲaamiŋ. Ok, biriŋ i ye coaching start ka naa bii la, Bakau i ye team jumaa niŋ, i nene team jumaa niŋ jumaa le coach? N na coaching keta academy le ti, aniŋ Mama Koto, aniŋ Steve Biko, aniŋ team dantaŋolu le coach. Ok. Academy wo mu youth level le ti, Mama Koto keta nawetaan le ti, but at divisional level, ŋa Biko le coach. Ɲiŋ team, ɲiŋ ne saboolu ti ŋa minnu coach Bakau jaŋ. Ok, ok. Bari n ka taa dulaa doolu fanaŋ to le, ka taa ka maakoyiroo ke jee fanaŋ. Ok. Ɲiŋ Steve Biko team-o mu i ka a fo, moolu bi jee minnu ye a loŋ ne ko i jaarata jee le, people like Yankuba Minteh, aniŋ Adama Bojang, aniŋ moo jamaa bi jee minnu ye a loŋ ne i tambita wo team-o ɲiŋ to le, wo Steve Biko team-o ɲiŋ to, fo bii ba professional level-o to. So, ite se muŋ ne fo noo wo team-o ɲiŋ to? Ite se muŋ ne fo noo Steve Biko team-o ɲiŋ to domandiŋ doroŋ? Steve Biko, community team-o. Komi i ye a la kuwo fo domandiŋ doroŋ. Community team-o loŋ. Ok. Team le miŋ ye a loŋ ko, I mean, it's good ka player develop, especially ɲiŋ young player. Niŋ i ye Biko jiibee, most of the time player miŋ ka naa naŋ jee, because financially team-o maŋ strong nuŋ baake, thank God saayiŋ that, ŋa player kiliŋ fula waafi noo le, at least financially a fisiyaata le domandiŋ, but wo time a ka koleyaa nuŋ baake le. So most of the time ka player miŋ soto miŋ ye a loŋ ko Moolu ye i la player minnu drop, ntolu le ka wolu le taa ŋa i develop naŋ, ŋa niŋ a feŋ naŋ. And a keta team ti miŋ ye a loŋ ko a ye player kende jamaalu le produce noo, you know, the likes of Kekuta Manneh, moolu ka a too manaŋ, a be nuŋ America le nuŋ. Yeah. Yankuba Minteh, ko n ka fo Adama, Assane, okay, Assane Jatta, Mustapha Jarju, yes, wolu bee jarita Steve Biko le, i playta ye opportunity. But time miŋ i be nuŋ jee, wo time, aniŋ ite la time maŋ, a ye a tara le ite bota jee o? Ye a tara nte faŋo be coaching na jee. A tara i be coaching. N ka ɲiŋ miŋ bee fo, wolu bee ye n tara jee le. Yankuba ɲolu bee. Yankuba ye n tara jee le, bari a tara nuŋ, ok, a tara n taata under 20 le. Parce que under 17 ntelu naata recommend ka naa feŋ na ɲiŋ doo le. Mais biriŋ nte taata, but still n ka taa le ka taa ka gaalu maakoyi training na jee. Actually, player jamaa tambita jee le miŋ ye a loŋ ko i ye better living soto out of football. Ok, people like Yankuba, anduŋ ŋa a je le ko ate mu moo ti miŋ ye a loŋ ne ko, komi i ye a fo ɲaameŋ. So, n si naa ate la kuwo to domandiŋ, about ŋa kuu ndiŋ kacaa la kuwo to. So, hani n maŋ ke a la coach ti, but komi i ye a fo ɲaameŋ, i ka taa nuŋ jee le, anduŋ i ka i maakoyi le nuŋ. Aniŋ Adama Bojang, aniŋ doolu bi jee, but ŋa naa Yankuba la kuwo to domandiŋ. Ok, Yankuba la kuwo, ite ye a je ɲaadii le? Ite, fo i nene ye a miira le ko luŋ be sii la a be tara la ɲiŋ level to le baŋ? Aniŋ fanaŋ, comme last time ŋa a la interview jiibee, a be a fo kaŋ nuŋ like, ok, a ka coachesolu la kumoolu lamoyi le, anduŋ fanaŋ a ka anything a ka muŋ ke, a ka ke kuu le ti miŋ ye a loŋ ne ko a ka lafi ka fansolu kontaandi le. Fo ite nene ka wo kuwo je a la kuwo to le baŋ? Haa, Yankuba, dindiŋ ne miŋ ye a loŋ ko nte ŋa a miira hani saayiŋ a be daameŋ a be tambi la wo le. Ok. Because first, ŋa a je schools football, because under 17 n ka selection o ke wo le to. Ok, ŋa a je schools football le, after a la kuwo naata fili n na. One colleague doo loŋ Fodé Bah, waatoo naata be under 17, a naata naa feŋ na nuŋ jee. You know, so m be under 17 preparation o le, he was doing good, and a dooyaata nuŋ a be minnu kono nuŋ, ate le dooyaata wolu bee ti jee. M bota jee, n naata ŋa test match to niŋ Guinea Bissau. M be preparation o la pour WAFU under 17. Musa Barrow la agent olu naata nuŋ jee le, niŋ Sadibou Kamaso. I naata nuŋ jee le, waatoo Sadibou le faŋ mu under 17 na team manager ɲiŋ ti. I naata nuŋ jee, i ye ate identify le, ate Adama, aniŋ Essa, player doo bi jee, a fanaŋ be Bakoteh, i ka a fo a ye Essa. Aniŋ Mustapha Jah, a be jana, Romania le saayiŋ. I ye player four or five, aniŋ Mohamed Bangura. I ye player five identify le nuŋ, fo Adama, itolu le passport o ɲini a ye nuŋ. Ɲiŋ player le virtually passport o ɲini i bee le nuŋ. You know, that shows kabiriŋ wo waatoo i ye talent soto le. So, biriŋ a bota wo la, a naata naŋ Biko fanaŋ, nte niŋ Abdou fanaŋ ye a maakoyi baake le, ŋa a la youth level to. Ok, jumaa le Abdou ti, a la coach? Abdou, a la academy coach o mu. Bakoteh. Bakoteh, haa. Ok. Nte faŋo, a la naa Biko a sunta Abdou la. You know, because nawetaanoo, aniŋ n na supporter doo bi jee i ka a fo a ye Modou. Ate is a die-hard supporter of Steve Biko. Aniŋ Abdou wolu bee be jaa kiliŋo to nuŋ, i ka team kiliŋo support, a be Biko fanaŋ when it comes to divisional. So ate le naata a la kumoo fo n ɲe, n taata ŋa a jiibee i la third division qualify, i maŋ naa qualify, n naata a dii n na loan la. But over biriŋ a bi jee nuŋ, I mean, moo le mu miŋ ye a loŋ ko a ye hamoo soto le, anduŋ Yankuba ka tu football o doroŋ ne la. Waatoo doo la, a la complain o ka naa nte faŋo la, ŋa a kumandi, moo le mu miŋ ye a loŋ ko nte a ka i lamoyi n na baake le. You know, niŋ ŋa advice miŋ na jamaa baa a ka a bula le. N na former player doo fanaŋ bi jee i ka a fo a ye Keba Bojang, moolu ka a kumandi jamaa baake Keba Suwareh. Wo fanaŋ ye a je le luŋ kiliŋ, he was surprised. A taata fo a faa ye a niŋ a kacaata ka a fo a ye ko ɲiŋ moo le mu miŋ ye a loŋ ko niŋ ali ye a control because a ka taa play dulaa jamaa le to. Moolu ka naa taa le, ko sometimes dindiŋo moolu ka advantage taa le doroŋ, i bi taa play la, i ye taa play noo le, i ye i samba. So we try ka wolu bee complain, ka try ka control wolu bee la, Abdou ka naa le ka a fo n ɲe, Keba taata a la paariŋo le, a naata a fo n ye. Niŋ ali ye a maakoyi daal, a si moo jamaa la life faliŋ noo. So moo le mu miŋ ye a loŋ ko daal, nte a maŋ ke n ɲe surprise ti ŋa a je a ka miŋ bee ke. There was a time Biko i ka a fo n ɲe le ko nuŋ ko, no, Yankuba a maŋ defending noo. N ko Yankuba be a fo la tuma le a maŋ defend noo, bari a be nte bulu waatoo miŋ na a ka defending ke ko corner flag o. So bari bii i naata start ka working a ye miŋ fo n ɲe tooɲaa loŋ. Bari moo le mu miŋ ye a loŋ ko a lafita football o le. A la life bee mu football o le. Ok, anduŋ doolu la fooroo to, ok. I ko Yankuba, biriŋ a naata Steve Biko, a keta moo le ti miŋ ye a loŋ ne ko, a naata le doroŋ tiimoo boyita le, but a naata rek a ye tiimoo wulindi moolu la fooroo kaŋ. So, fo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ tooɲaa loŋ? A contribute le, because miŋ bi jee ko n ka miŋ fo doroŋ, tiimoo was doing good, a fanaŋ naata le, a maŋ ke ko a naata le doroŋ a settle ta le. A naata le, we also help him pour ka develop a be level miŋ to ka a samba to another level. But last season before last, janniŋ a be bo la jee, definitely he contributed a lot because niŋ a ye game wo game play, niŋ a maŋ goal score, a ka assist le. A ye tiimoo maakoyi le fo i ye third position soto. So i ka a je le ko, a la contribution o warata tiimoo ɲiŋ kono baake le because ko n ka miŋ fo doroŋ, sometimes i ka player rate le based on a be ɲaamiŋ, i ye a je le ko i lafita miŋ na i ka a develop noo le domandiŋ domandiŋ. Sometimes moolu ka player overrate jaŋ ne, but i ka a je le ko niŋ i be level miŋ to, ko nawetaanoo aniŋ second division, first division, i maŋ ke level kiliŋ. A naata le n fanaŋ ŋa a maakoyi towards the end, a naata tiimoo ɲiŋ maakoyi le baake, because wo taamoo, I mean, n na game wo game play, a naata le Biko lead le, because time soto a ka koleyaa le, Biko niŋ i ye score goal kiliŋ, niŋ foloo ye score, pour i ye equalize a ka koleyaa le, two goals score game o kono, wo ka koleyaa le. But ate naata le game wo game, almost a ye game, niŋ a ye five games le play, maybe four games a ye goal score le or a assist le. So, labaŋo la janniŋ a ka taa to be honest, a ye tiimoo maakoyi le baa, baa, baake faŋ, wallahi. Ok, comme nte la jeeroo fee, i la bo Steve Biko to, ka tara bii, i be level miŋ to, ok. I ye kuwolu minnu tu i kooma, ite faŋo la jeeroo fee fanaŋ. Fo nduŋ hani saayiŋ wo kuwo ɲiŋ, wo le be taama kaŋ jee, fo a be a tinna ko a be dindiŋolu maakoyi kaŋ, ka tara level doo to. I ye kuwo minnu tu jee, Steve Biko. Haa, a be taa kaŋ ne. A be taa kaŋ ne. Because miŋ important, ntolu ka miŋ fo, sometimes, development le foloo important. Niŋ i lafita feŋ win na, fo i player develop to certain level, i si naa compete noo pour ka win. But niŋ material t'i bulu miŋ ye a loŋ ko i si compete noo, i naa a ka koleyaa le. Saayiŋ n ka generation o miŋ fo, coach o miŋ be jee, ate le transform. Because biriŋ a naata foloo, ntolu be, a la management skill, moolu doolu ye doubt soto wo la, fo a be dindiŋolu manage la le. But a naata tiimoo transform le, keebaa jamaalu bondi aniŋ dindiŋolu naata naa. Biriŋ tiimoo be second division le, i ye a push le, taata fo playoff, tiimoo naata qualification o soto ka naa first division. Biriŋ a naata first division, i la first year, a ye third position taa. Aniŋ i ka a je ko Biko, for so many years, to be honest, n faamata ka player develop miŋ ye a loŋ ko wo ka player produce national team o to aniŋ pour ka i waafi, because mintoo i ka player five, six soto noo Biko miŋ ye a loŋ ko i be national team o to. You know, so saayiŋ i be a je la ko saayiŋ biriŋ ate naata saayiŋ, Adama wolu naata wo le kono, Ismaila Mane wolu naata wo le kono, Yankuba Minteh wolu naata wo le kono, Dembo Saidykhan wolu, aniŋ Yukase Sanyang wolu, you can name them. A ye player transform miŋ ye a loŋ ko saayiŋ tenteŋ this season n si a fo ko, ŋa player five or six ɲoŋ bondi minnu ye a loŋ ko i be professional contract o sign. So, ŋa believe ko he is doing better than nte faŋ ŋa miŋ ke noo, honestly speaking. Ok, in 2018, ŋa a je GFF ye i taa, i naata ke under 17 la coach ti. Ok, ite la jeeroo fee, i ye kata kuwo muŋ ke nuŋ Steve Biko, aniŋ i ye coaching ke nuŋ dulaalu muŋ to, fo wo le ye a tinna i naata i ye i taa, i ye wo coaching yaa ɲiŋ dii i la baŋ? Yes, because janniŋ Steve Biko faŋo, I was in this setup, executive. Ok, wo keta 2 years back le ti, right? Under 17 la coaching. 2018. 2018, yes. Yeah. 2018, but even before 2018, 2010, niŋ Fodé Bah, Wallidan na coach o, ntolu lemu under 20, ntolu lemu assistant coach o ti, late Lamin Sarr Brikama. Ntolu le ka a assist nuŋ, qualify ta nuŋ AFCON. AFCON ɲiŋ play ta South Africa le in 2010. Unfortunately, n siita first round o la. And before, under the senior national team o, waatoo the late Peter Bonu Johnson fanaŋ, nene kumandi le ŋa assist under the senior national team o. And Tafa Mane fanaŋ, miŋ ye a loŋ ko a be Liberia nuŋ, wo fanaŋ na under 20, I was an assistant to him. But under 20 jee la ŋa assist, bari nte lemu under 17 na head coach o. But under 17 maŋ naa engagement soto wo time o. Then after competition, naata age problem o soto, naata executive o ɲiŋ dissolve. Then after Omar Ceesay naata naŋ, janniŋ i be ntolu ke la jee, Omar Ceesay was the under 20 head coach, wo fanaŋ assist le at the national team. You know, so i ka a je le ko n be system o kono nuŋ, aniŋ Bakau fanaŋ ɲinata ka a fo i faŋo. Zonal team o fanaŋ, nene ŋa zonal team o coach le, and about trophy saba ɲoŋ win nuŋ, zonal saba ɲoŋ win nuŋ as a coach. So virtually, n be system o kono nuŋ, fo biriŋ ɲinnu fanaŋ naata naŋ, ɲiŋ Kabala executive o. There was a time team o dii n na, home base team o, waatoo Ibrahima Mane lemu technical director. Then ye team o dii n na, n taata four team tournament doo le play Senegal. Nte lemu head coach o ti, Matar Mbodj, former under 20 coach o. Ŋa wo le taa nuŋ, haa, wo le taa, ŋa wo le taa ka n assist aniŋ Fodé Bah. Then n taata Senegal, wo four team tournament, ntolu le ŋa a win naŋ. Then after ŋa a miira wo fenkoolu bee, support niŋ experience aniŋ performance miŋ keta jee, maybe wo le impress, wo le ye a tinna i ye job ɲiŋ dii n na. Ok. A bi jee, i naata je fanaŋ, i naata under 20, i naata i taa, i naata i ke under 20 la coach ti. So, i ye a miira i ye dookuwo muŋ ke under 17, wo le ye a tinna i naata i taa, i ye i samba, i naata ke under 20 fanaŋ na coach ti. Nte la jeeroo fee. Under 17, it was unfortunate. Ok. Under 17 unfortunate ta nte la karoo la baake le. Because most of the time, ka taa competition o miŋ na, i ka n disqualify le niŋ MRI. And MRI is not 100%. Tooɲaa niŋ tiimoo taata, nte na primary objective ka miŋ ke miŋ ye ti, i ye a loŋ ko Gambianolu, they like to play possession football. And wo le mu nte fanaŋ na philosophy ti. So, n ka make sure le ko first, the most important thing, tiimoo ye good football play. Then niŋ n ka good football play, lafa resultoo miŋ na n be wo soto la. But niŋ n maŋ footballoo noo, n ko lafa result la, a be koleyaa le. So, n ka focus wo kaŋ baake le. And nte ŋa a miira ko a ka ke political ti miŋ ye a loŋ i ka n disqualify because, to be honest, nte nene maŋ agree with i ka miŋ ke. Ka kuwolu ka ke ɲaamiŋ under 17 wo MRI time o. But nonetheless, i la decision, we have to respect it. I think I was doing good there. Because ko i ye a fo ɲaamiŋ doroŋ, to be honest, ŋa competition wo competition play, n ka Gambia represent le, and n ka perform up to expectation. So, I mean, Matar bota jee le nuŋ, yeah, Matar samba under 23, he was in control of under 17. And again, fanaŋ, probably, wo le fanaŋ ye a tinna ko n bota ŋa under 20 jee le ŋa a jiibee. But biriŋ n naata fanaŋ, it was on a trial basis. Like, n naata under 20, I wasn't permanently under 20 coach. You know, because Matar taamata le, moo doo ti jee nuŋ, then i naata a dii n na. Then performance ɲiŋ, then after i naata decide i ye a dii n na on a permanent basis. Coaching bee performance loŋ, niŋ i ka perform and i si kuu kuu expect le, but niŋ i maŋ perform fanaŋ, they could show you the exit door. Okay. Ali la first game ɲiŋ under 20, ali la first game ɲiŋ, African Cup of Nations. Ali naata perform jee, anduŋ ali la perform naata ke feŋ ti miŋ ye a loŋ ne ko, a kontaanoo warata baake le. I la ball, i ka katoo muta ɲaamiŋ, i la touching ka ke ɲaamiŋ, anduŋ i ka ɲoo pass ɲaamiŋ, i la kuwolu bee be tariyaariŋ ɲaamiŋ. Bari moolu miŋ ye a loŋ ne i ye i loŋ layi, i ko ite la system ɲiŋ be wo le ɲaamiŋ, komi i la football system ɲiŋ be wo le ɲaamiŋ. So, i ko ɲiŋ i ye a je ɲaadii le? Football mu wo le ti, a maŋ ke doroŋ ka taa ka win win la, sometimes fo se fans. But i ye a loŋ saayiŋ teŋ, okay, fansolu be a fo la ko i la moolu, i ka perform ɲaamiŋ, itolu le gennaa ka perform, ɲiŋ a tondi, itolu le gennaa ka perform saayiŋ baake senior level ti. Well, actually. So, m maŋ a loŋ fo ite agree ta wo la le baŋ? Because i ye a loŋ, no, ŋa naa je doroŋ, ŋa a loŋ ne, fo i si jee seneyandi, because kuwo ɲiŋ be ɲaamiŋ, fiiloo ɲiŋ to, i la moolu ka ke ɲaamiŋ doroŋ, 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 i ka a miira ko miŋ masiŋolu le mu i ti. I ka moolu bee jaakali le, i ye a loŋ ali taata daa wo daa, ali ka moolu jomolindi le at that time. So, wo le ye a tinna moolu ko i la under 20, itolu le gennaa ka perform the senior level ti. So, fo ite agree ta wo kumoo ɲiŋ na le baŋ? Coaching bee mu philosophy le ti. Like, nte ka miŋ fo, n ka miŋ fo i ye, nte ɲiŋ ne mu n na style of football. N ka a loŋ ne ko, ŋa ɲiŋ ne noo, ŋa ɲiŋ ne noo. Ok, niŋ i pareeta, i si i la kulloo fanaŋ fo moolu ye domandiŋ about that. No, like I said, moo wo moo niŋ a la philosophy loŋ. Ok. So, niŋ i be train na, i lafita miŋ na, i ka wo le dundi i la player to. The senior team o, Kojo is a professional coach, a fanaŋ niŋ a la philosophy loŋ. Ok. Ok, maybe a maŋ ke ko nte ŋa miŋ loŋ, wo nte ŋa miŋ miira, ate ɲanta wo le ke la. A fanaŋ niŋ a la philosophy loŋ. Ok, a laata feŋ ne la miŋ ye a loŋ ko it works for him. You know, because a ye team o qualify ndi le AFCON, a ke le back to back kotenke. So, I mean, ko n ka miŋ fo moolu ka kuwolu ke ɲaamiŋ a ka fata le. You know, maybe moolu le si i la judgment o ke ka a fo, ok, ntolu ŋa ɲiŋ ne la football la like ɲiŋ doroŋ ti, but, I mean, to be honest, miŋ important, being a qualify to the major competition fo important baake le. But niŋ ate la philosophy miŋ ti, aniŋ nte la philosophy maŋ ke kiliŋ ti. So, i te a fo la noo ko, Allah is better than me, wo ɲiŋ, but a fanaŋ na feŋ ne ke miŋ ye a loŋ ko ite la moolu le gennaa ka perform. But niŋ i ye a jiibee ate fanaŋ na karoo la, Gambia for so many years, we've been trying pour ka qualify AFCON to, a koleyaata le. Ɲiŋ major competition o to. Ntolu faŋo play ta le zone 2 loŋ, zone 2, ntolu la time o ŋa a miira, m maŋ a miira nene ŋa a win faŋ, n na best feŋ ko keta final o. So we were struggling pour ka qualify ɲiŋ competition o, but ate naata le with all odds, kuma jamaa le fota, you know, and he's able to qualify the team. Because ali naata le ali play ta, ali naata ali play ta, ali play ta, fo ali ye third position soto. Anduŋ ali maŋ daŋ wo la fanaŋ, i naata i ye medaloo dii ali la. Anduŋ a keta kuu ti miŋ ye a loŋ ne, a keta kontaani kuu baa le ti. Especially management o, a keta kuu le ti miŋ ye a kontaani kuu baa le. So, wo le ye a tinna comme ça nte moolu be wo le fo kaŋ. Anduŋ wo le be fo kaŋ. Abdoulaye, ite faŋo ye a loŋ ne wo le ka fo. Haa, moolu ka kuwo miŋ fo, moo te wo stop la. So agree doroŋ ko haa, wo le be jee. You are the best. No, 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 m be a try kaŋ. M be a try kaŋ. Maybe i ye miŋ ye noo coaching, a siyaata ɲiŋ bankoo kaŋ. But maybe i ye nte le taa jee, moolu ye a appreciate. Maybe Matar be jaŋ ne nuŋ. Matar did wonders. Coach be bankoo kaŋ ne, especially with the technical director, Saba, a kata kaŋ baake le capacity building when it comes to coaches la karoo. Nuŋ to n ka miŋ fo doolu la national team player loŋ, Kojo loŋ a ti, i maŋ ke kiliŋo ti. But saayiŋ niŋ doo ye D license soto, a siyaata baake, regional bee be a ke kaŋ ne, nawetan feŋkolu, zones be a ke kaŋ ne. Dulaa doo ye a start le faŋ ka a fo ko niŋ i maŋ D license soto, i te sii la i la benchoo kaŋ. Okay. I ye a je le, so i be a je la ko saayiŋ wo ye moolu maakoyi le, Matar naata a ye a ke le, Tafa ye a ke le, ntolu fanaŋ naata, meŋ fanaŋ ka, ntolu fanaŋ be bo la jee, doolu fanaŋ bi naa la, i be feŋ ke la miŋ tambita ntolu ŋa miŋ ke jee. Okay. I be wo kuwo kono, so a naata je fanaŋ, i naata World Cup o ɲiŋ na makaamoo, coach makaamoo fanaŋ sika i ye a dii i la. So ite la, okay, hani n te a fo ite la jeeroo la. Komi kuwo ɲiŋ be ɲaameŋ, like, i ka, komi i ye a fo ɲaameŋ, i la kuwolu ka ke ɲaameŋ, i la system, football system o ɲiŋ ka ke ɲaameŋ, fo wo le ye a tinna i ye wo makaamoo ɲiŋ sika i ye a dii i la ka tanbi? Haa, ŋa a miira dookuwo ɲiŋ keeɲaa loŋ. Niŋ i ye a jiibee under 20, technical setup o bi jee le janniŋ nte ka naa naŋ. Matar niŋ minnu ye dookuwo ke nuŋ. So, biriŋ Matar bota jee, i ye wo le tu jee, i naata nte naa feŋ na. So, ntolu ye a loŋ ne, anduŋ feŋ ne miŋ ye a loŋ ko Matar niŋ a la wo moolu ye success soto. So, biriŋ nte fanaŋ naata, komi ŋa faŋo tu i bulu, ŋa a jiibee ka kuwolu ke ɲaameŋ, miŋ ye a loŋ ne success soto. So, nte fanaŋ maŋ d'accord miŋ na, n lafita miŋ lafaa la jee, ŋa wo lafaa jee. Bon, n si a fo i ye ko, wo technical team o, they were very supportive. Moo wo moo ye a la dookuwo loŋ ne, moo wo moo ye a loŋ ne a ɲanta miŋ ke la. You know, and feŋ wo feŋ bi jee, tooɲaa la, before i be kuu ke la, i bi naa la head coach o yaa le, i ye approval o soto jee. But moo buka a fo moo ye i ɲanta miŋ ke la. N na physical trainer, assistant coach o Yaya Mane, ka taa n na physio, n na team doctor, ka taa fo team admin, aniŋ n na media officer ɲiŋ. They were all perfect i la dookuwo la, honestly. Dookuwo sooneyaata le. I ka a je ko nte faŋo niŋ n bi naa la, a ka ke maybe tactical training ne ti sometime aniŋ small sided game. Niŋ ko n na warming up o niŋ physical conditioning training o, n na physical trainer ka wo ke. So loosening up o niŋ stretch up o, n na physio le ka a ke. They were all efficient. Media officer fanaŋ, ko maybe under 20, niŋ ite lafita diyaamu la nte, n be naa ate le boole la foloo, niŋ a ye diyaamu, a ye arrangement o ke, n be a ke la ɲaadii. So it was like a professional team. So i ka a je le moo bee contribute ta le. So bii credit be dii la Laye la simply because Laye is the head. But I mean, ko n ka miŋ fo doroŋ, i bee ka work under Laye la command le la and things like that. Niŋ n maŋ miŋ approve, i buka wo ke. But they were there before me and i ye success soto le. So biriŋ nte fanaŋ naata, at least. Naata. Okay, Laye, n bi naa topic o to, topic o muŋ ye a loŋ ne a be important na baake le. I la first game World Cup o ɲiŋ to, i la dindiŋolu perform ta jee, komi n ka a fo ɲaameŋ, people like Adama Bojang, a ye fastest goal score jee. A keta kuu ti muŋ ye a loŋ, a keta kontaani kuu baa ti. A maŋ daŋ wo la, a la jersey naata i ye a haŋ dulaa muŋ ye a loŋ i la, i ka a fo i la museum o to. So, wo keta kuu ti muŋ ye a loŋ ne, a keta kontaani kuu baa ti Gambia bankoo kono. Anduŋ a ye moolu too darajandi, a ye moolu too samba dulaa doo to. Anduŋ ite le mu the head coach ti nuŋ wo dulaa ɲiŋ to. So, biriŋ ite taata fo i ye wo je, ite ye muŋ ne feel, i ye muŋ kontaani kuu le soto wo kuwo ɲiŋ to? A kontaanoo tambita le. Like, ko i ka miŋ fo doroŋ, nte kabiriŋ under 17 ka miŋ fo doroŋ, ntolu le ɲanta Gambia football o transform. And moo wo moo ka lafi le ka legacy le set. I ka lafi ka feŋ ne ke miŋ ye a loŋ ko minnu bota jee feŋ ke miŋ tambita wo la. So niŋ wo happen-ta, wo kontaanoo warata baake le. Like, ko n ka miŋ fo doroŋ, a maŋ daŋ wo faŋo dammaa la. A taata niŋ tiimoo be play la, virtually kabiriŋ Mauritanie ka taa fo Egypt, ka taa fo Argentina, bankoo moolu ka Gambia support le, simply because of the good football i ka miŋ play. Wo mu feŋ ne ti miŋ kontaanoo warata le. And ko n ka miŋ fo, ɲiŋ ne the first time ti, Gambia la history to, pour ka n na museum o ke, ka n na vest o ke museum o to. No, definitely wo kontaanoo warata baake. Ka miŋ fo doroŋ, dindiŋolu fanaŋ i naata miŋ ke kotenke, i la performance, ko n ka miŋ fo doroŋ, next season, moo jamaa be opportunity soto la, because n be Egypt le, niŋ i ye i ɲininkaa, niŋ i ko i ka Gambia, i ka a fo le Zambia, ko no, not Zambia, Gambia. So, biriŋ performance o be ke kaŋ, moolu naata a loŋ ne, jumaa loŋ Gambia, i naata a loŋ ne Gambia, jumaa loŋ Gambia ti, Gambia mu ntolu le. Fo talent be Gambia fanaŋ to le. So, i ye a je le. So, nte faŋo bi jee le, n agent doo bi jee, he was interested. A ye n ɲininkaa kuu jamaa, he was interested in Adama. A naata Gambia jaŋ ne. You know, a naata play ɲinoo la jaŋ. So, comme next season, ŋa a je ko wo opportunity baa le ye Gambia football, aniŋ Gambia football laalu. Miŋ ye a loŋ ko agent jamaa bi naa la, aniŋ senior national team la qualification o AFCON ɲiŋ to. Saayiŋ Gambia fintindi duniyaa bee kono le. Doolu bi jee miŋ to niŋ i ko Gambia, i ka taa world map o to, i ye a jiibee Gambia be muŋ to, i ko Gambia dooyaata baake le. Anduŋ moolu maŋ a miira talent miŋ bi jaŋ, wo le bi jaŋ. You know. So i be a je la ko definitely wo a kontaanoo warata baake le. Ok, ite la jeeroo, talent ɲiŋ, saayiŋ niŋ a be funti kaŋ, wo faŋo mu feŋ ne ti miŋ ye a loŋ ne ko Gambia jaŋ, comme talent a meeta jaŋ ne, but comme, maybe comme, ok, example, comme moo ka a fo ɲaameŋ, like, ɲoo maakoyoo le ka tara jee, like, i buka lafi ka football laalu fintindi, comme moo wo moo ka a jiibee le, nte le mu ɲiŋ head coach, n be n na family la post la i taa. So ite ye a miira comme, like, wo le moolu batandi nuŋ before. So wo bee maŋ naa ke saayiŋ teŋ moolu be finti kaŋ naŋ fo, komi i ye a fo ɲaamiŋ, kuwolu bi naa taa kaŋ wo ɲaama tulu. Talent be ɲiŋ bankoo kaŋ. Ite be, nte ka wo le fo n na diŋolu ye. Niŋ nte siita Bakau, footballoo be Bakau le, footballilaalu le be Bakau. Niŋ i taata Basse, i ka moolu je le miŋ ye footballoo noo ka tambi Bakankoolu la. Gambia bee, footballoo be Gambia bee le. Talent be jaŋ ne, you know, ŋa natural talent soto jaŋ. Like, ko ka miŋ fo doroŋ, niŋ i naata coaching na fanaŋ, niŋ i ye baadiŋyaa tambindi jee, niŋ i failta i be i bayi la le, i be baadiŋolu teemurundi la jee. So dookuwo le miŋ ye a loŋ ko a ka ke kene baa le to, miŋ ye a loŋ ko moo wo moo ka footballoo jiibee, a ye idea soto jee le, a ye a loŋ ne. So niŋ i ye feŋ ke miŋ maŋ taa kuu, niŋ i maŋ result soto, i be i bayi la le. So nte ŋa a miira ko waatoo doo, moolu la miira ɲaalu buka kiliŋ. Nte mu coach le ti, ite mu journalist le ti, doo mu supporter le ti, doo mu, a tondiya faŋo, feŋko, ordinary fan le ti. N ka footballoo je ɲaamiŋ perspective to, a buka ke kiliŋo ti. You know, sometimes, like, nte ka a fo le, ite si player je le ko, ɲiŋ mu player kende baa le ti. Bari saayiŋ ŋa a je a ka taa World Cup le play. Bari a la play noo, fo a la quality futata pour ka taa World Cup play, n be wo jiibee la le. Niŋ n taata international competition, niŋ n niŋ Nigeria be play, niŋ 10 mu players, i la mine la wo player to. Fo a ye wo quality soto le, a na wo physique soto le, fo a si compete noo le with wolu. Like, ko nte ka miŋ fo doroŋ, football i ka paree le 90 minutes. Niŋ i keta player le ti miŋ ye a loŋ ko, i ye i taki i ye laa, i fintita i banta i naata, i ye i taki i ye laa, i fintita i banta i naata, next n be i bondi la n na tiimoo kono. Because niŋ i fintita doroŋ opponent advantage le, i ye plus one soto le. So wo player siifaalu, hani i ye play noo le, nte maŋ suula wolu la. Niŋ i la player miŋ ye a loŋ ko a be tara la on his feet for 90 minutes fo janniŋ referee be final whistle blow la. So a maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko, moo bee ka a je le a ɲaama, bari sometimes, coacholu ka a je ɲaamiŋ, aniŋ doolu ka a je ɲaamiŋ, a buka ke perspective kiliŋo ti, haa. I ye a miira ite la, komi ite ka a ke ɲaamiŋ siloo la, wo le ye a tinna ite la level ɲiŋ be naa taa kaŋ, niŋ i bota ɲiŋ doo to, ite ye a dindi fa. Because ite la kuwo kay, komi ŋa a fo ɲaamiŋ, i la kuwo de, i la system o ɲaa ka ke ɲaamiŋ, a be taa kaŋ ɲaamiŋ, but Ala beteyaata le daal anyway. So, football maŋ ke baadiŋ kuu ti. Ok. Nte ka miŋ fo doroŋ, maakoyi, ŋa i maakoyi. Niŋ ŋa i maakoyi, i maŋ n maakoyi, i be n bayi la le. N te i maakoyi la noo koteŋ. Bari niŋ ŋa i maakoyi, i fanaŋ ye n maakoyi, ŋa result o soto, n be lafi la miŋ na, n be wo soto la le. Fo a be ke la, i be n na tiimoo to, fo i maŋ tara n na tiimoo to, i be daa wo daa, niŋ ŋa i invite doroŋ, n naata i la le. Ko i lafita miŋ na, i si a ke n ye noo le. So niŋ n taata on the process, ŋa a je ko i te a ke la noo, n be doolu naa fee la miŋ ye a loŋ ko i si a ke n ye noo. But ko ŋa miŋ fo, football o doroŋ, a bee maŋ ke, like, sometimes ka follow, n ka result o noo kaŋ baake. But niŋ i ye a jiibee under 17, under 20, I mean, pour development no, FIFA faŋ ka wo le fo i ye. Like, under 17 niŋ i ye a win, i ka medal o le dii i la. I mean, maybe best goalkeeper, aniŋ individual award olu, aniŋ tiimoo ɲiŋ niŋ ali ye kopoo win, i ye kopoo dii a la aniŋ medal o. Bari cash prize, cash tag te jee, kodi te jee, i si a fo ko niŋ i ye a win i be kodoo ɲini, because it's purely pour development. I ka niŋ i taata senior tiimoo to, competition o ka tara wo le jee, a ɲanta player pour ka win, ka qualify. But niŋ tooɲaa la, niŋ i ka develop, i ɲanta ka win, ka feŋ win, but development o le important than ka result o tambindi. I ka development o tambindi, result o ye naa wo noo kaŋ. But niŋ result o tambindi, i maŋ development soto doroŋ, then i ka miŋ ɲini, a koleyaa la pour ka achieve. So, but ko ka miŋ fo doroŋ, tooɲaa la fanaŋ, niŋ n be play la fanaŋ, minnu ka naa ka n jiibee, niŋ i kontaanita, I mean, important le, n suulata i la le. Fansolu ka naa ɲaamiŋ, wo le mu n na advantage. But niŋ i kamfaata, tiimoo buka football o play, buka naa naŋ, I mean, ka taa ka play empty stadium o fanaŋ ka koleyaa le. Koleyaa le. So, wo le ye a tinna ŋa try ŋa entertainment ke jee ɲoo la jee, whereby fansolu si kontaan, niŋ i seeta i kontaan noo se i na. Next match niŋ tiimoo ɲiŋ be play la i si naa naŋ koteŋ. But a bee, it needs lot of hard work, especially at the training ground. Nte ka wo le fo player le. Like football o field o kono loŋ. Niŋ i ko i niŋ tiimoo be play la, a si ke noo i ko le, komi France la game o. Ka miŋ yitandi la France, niŋ i taata on paper, definitely niŋ i maŋ ɲina play la, i ɲanta pointoo dii la i la. But niŋ i naata koteŋ, i ka miŋ soto, aniŋ facility miŋ soto, maŋ kaaɲaŋ. Bari wo bee maŋ kummayaa de. N ka taa field o miŋ kono, jee le important one, aniŋ n ka 90 minutes o miŋ play. Niŋ if you are better than them, m be i win la le, despite i la wo quality bee. So most of the time ka wolu le fo i ye. So i ye paree, aniŋ ɲiŋ ne miŋ ti miŋ ye a loŋ ko opportunity loŋ, pour que i fanaŋ la life change, aniŋ i la family, aniŋ i la friends, aniŋ relatives, aniŋ community niŋ bankoo bee daal. Yes. Ok, ali naata, ali be perform kaŋ World Cup o, ali be perform kaŋ World Cup o to. Ali niŋ team jamaa le naata beŋ, team miŋ ka muta France, ali ye i buutee, aniŋ team jamaa le bi jee. So ali naata play, ali naata play. Fo comme biriŋ i ye a je ko winning be ke kaŋ, winning be ke kaŋ, like, i ye a muta le ko, like, World Cup o ɲiŋ n si a taa noo. So ali naata play, ali naata play, fo ali naata taa fo ɲaato, ali naata sii. So n ŋa i ɲininkaa wo question ɲiŋ fanaŋ to. Fo i ye disappoint soto football la, ɲiŋ ne football la le la karoo la, wo i ye disappoint soto, like, maybe coaches le ye a, ka a la jemoolu bee dundi ɲoo kono, or i ye a muta ɲaadi, like, it's normal? Because ali la jemo, niŋ ali playta doroŋ ali ka win ne. Haa, football, a te wo ɲaama. The team played very well. Ŋa early red card taa. Nte faŋ ŋa a miira wo le be n batandi la nuŋ. Wo le mu jumaa ti? Fenke, Mansour Mbaye. But tiimoo ɲiŋ, with a man down, they play, i playta le kendeke faŋ. And i ka a jiibee mo Uruguay, i maŋ dominate wo man down. So m bi jee towards the end of the first half, i ye fanaŋ na moo boyi. So, but miŋ naata ke difference ti wo le mu na substitution o. Itolu ye reinforcement miŋ ke, i naata miŋ naa feŋ second half o, wo le la naa effective tara ntolu naata miŋ naa feŋ na. You know, so nte ŋa a je ɲaamiŋ daal, ŋa minnu bondi, biriŋ ɲiŋ naata, i ɲanta feŋ ke la miŋ tambita wo la, bari a dasata wo la. So itolu la substitution o effective tara ntolu taa ti, wo le ye a tinna i ye win. But nte faŋo second half o, biriŋ i taata, biriŋ i ye i la moo bayi, ŋa a jiibee i play ɲaamiŋ 10 against 11, na jikoo lafaata le ko m be i win na le. But it's unfortunate, biriŋ ŋa reinforcement ke, a maŋ naa ka taa ɲaamiŋ, and under 20, wo mu sembe baa le ti kabiriŋ WAFU ka naa AFCON to. Most of the time, ka second half ka miŋ naa feŋ na doroŋ, i ka ke game changer le. I ka game o samba another level le, a ka easy noo puru ŋa game o win. But wo luŋ a maŋ taama nak, football lom nak, a bee bi ka taa 100%, a maŋ taa ko n lafita a la ɲaamiŋ. Unfortunately, n naata goaloo taa miŋ ye a loŋ ko n si a avoid noo le, wo naata ke n na siyo ti. Ok, Laye, m bi naa ɲiŋ topic to, a keta topic le ti miŋ ye a loŋ ne ko Gambia, n si a fo, n te a fo la Gambia doroŋ, duniyaa bee be lafi la ka topic ɲiŋ moyi le. Ok, a keta kuu ti miŋ ye a loŋ ne a jaakaloo warata baake few months ago, naata a moyi, like, GFF naata le ye i taa puru i ye ke under World Cup la coach ti. So, kuwo ɲiŋ a naata ke kuu ti miŋ ye a loŋ ne a jaakaloo warata baake. N lafita le i naa moolu ye kuwo ɲiŋ to domandiŋ. Because ŋa a moyi ko nuŋ caretaker ti nuŋ. So, jamaa ye a miira comme like ite leŋ coach tuŋ. Anduŋ i ye leŋ kata kuwo ɲiŋ bee to. So, naata a moyi ko saayiŋ ne i naata ye i sign puru ka i ke coach. N lafita i naa moolu ye jee domandiŋ. Because a kuwo ɲiŋ a jaakaloo warata, a ye moo bee le jaakali nak, to be honest. So, i faŋo ye a fo moolu ye, moolu ye a moyi doroŋ. Kuwo ɲiŋ ɲaadi le? I ye a loŋ contract le be n bulu. Under 17. N taata as an under 17 head coach. Wo contract le be n bulu. So biriŋ Matar naata taa jana, competition o siita, i maŋ moo soto, then i naata a dii nte la jee wo le ɲaama ke. Kuwolu naata wo le ɲaama. So n be coaching na wo le ɲaama. So gaalu naata a je ko, ok, maybe i la jeeroo to ko Laye si a handle noo le. So n niŋ technical director naata approval o ke puru i ye a dii n na fenkoo ɲiŋ, puru i ye a dii n na on a permanent basis. Bari a maŋ ke ko i ye n samba jee puru trial so, but because coach te jee doroŋ, so i naata nte step up. Baawo nte mu staff le ti. Ok, sorry. A ka munta comme like biriŋ itolu be ite samba kaŋ jee, like, i ye tuumaa le soto, maybe i si a ke noo, i te a ke la noo, wala ne i maŋ i sign at that moment. No. So ŋa a fo right fenyaa. Komi bii jee, coach te jee, ok, fine, like, nte under 17 head coach loŋ. N maŋ engagement soto. So, niŋ i ye moo doo taa, maybe probably a si ke noo i ɲanta a joo la le. So, niŋ i ye coach, staff o soto miŋ ye a loŋ ko a be free, a maŋ tara dookuu la. Janniŋ i bi naa moo doo taa la ka a joo, why not i ye wo naa feŋ na? So, a naata wo le ɲaama. So, biriŋ i ye a dii n na nte bi jee. So, based on wo fenkoo, biriŋ m be play kaŋ, coach o naata, ok, baawo Matar move ta le, a taata dulaa doolu to coaching na. Maybe i be need la another coach la miŋ bi naa la ko puru under 20. So maybe saayiŋ i be miŋ ke la saayiŋ, i be miŋ ke la, baawo ɲiŋ perform ta jee le. Janniŋ i bi naa moo doo naa fee la, fo a be perform la, fo a te perform la. Ŋa a tu ate bulu, ate bota daamiŋ i si naa moo doo naa fee naŋ jee. But saŋ doroŋ i ye approval o ke le, a ke juuna le. So, but niŋ i ye a je a meeta fo ɲiŋ to faŋ, nte faŋo loŋ, because contract o loŋ, n bota ɲiŋ dulaa doo to, n naata ɲiŋ dulaa to, contract doo de. So, n fanaŋ siita le puru ka a jiibee contract o ɲiŋ, niŋ a meeta fo ŋa adjustment soto, i faŋ ka wo fo i ye le. I ye contract o ɲiŋ jiibee, niŋ i niita adjustment na, i maŋ kontaani miŋ na, niŋ i lafita miŋ adjust jee, ŋa sii ŋa a kacaa ŋa a jiibee. So, n fanaŋ ŋa a jiibee le, ŋa advice, ŋa a dii moolu la puru minnu feŋ advice fanaŋ. Wo le time o taa damandi nuŋ, but then a ɲanta ke la juuna le ti. So, biriŋ n taata fo n fanaŋ taata n agree ta, n taata ŋa a tandi le ko saayiŋ de, a contract o ɲiŋ bi jee, miŋ feŋ wo feŋ bi jee, n sonta a bee la. Then n naata puru ka signing ke, ka sign, then after officially n naata unveil as under 20 coach. But a maŋ ke any other feŋ ke ti miŋ ye a loŋ ko because under 17 head coach, fenkoo, contract o le be n bulu. Ŋa understand. Yes. Puru moolu ye a understand, ɲiŋ daa jiibee le, because a kuwo ɲiŋ a keta jaakali kuu baa le ti moolu bee kaŋ. Anduŋ ite faŋ ye a loŋ ne. Moolu ye i la dookuwo overall appreciate baake, baake, baake. Moolu ye i la dookuwo appreciate. So, i naata a moyi ko ite mu caretaker ti, i naata i taa, i naata i ke coach ti, wala naa ko jarata ka ɲininkaa baake. Ok, saayiŋ teŋ i ye a loŋ ne ko moolu be a fo kaŋ ne ko, Lumba Sila, ite le bi naa ke la Gambia la, i bi naa ke la Gambia la coach ti. So, i ye a loŋ ne kumoo ɲiŋ a be fo kaŋ, anduŋ i ka a moyi le. So, ite ye wo kuwo ɲiŋ je ɲaadi le? Kuwo bee mu waatoo le. Kuwo bee mu waatoo le. Waatoo ɲiŋ siita naŋ ne fo ka baŋ. Inshallah. Niŋ a waatoo siita a be ke la le. But miŋ bi jee doroŋ, ko nte fanaŋ ka miŋ fo doroŋ, nte kuŋo m buka koronto kuu koto. M buka koronto kuu koto. Sometimes, Fanaŋ ɲanta course doolu ke la le, miŋ ye a loŋ ko licensoo doolu bi jee, ɲanta wolu soto la puru i si jee coach noo, because niŋ i ye a jiibee saayiŋ player ɲiŋ bee ka naa, they train under professional coach miŋ ye a loŋ ko pro license le be i bulu. Ntolu be daamiŋ saayiŋ B license le be n bulu, ɲanta A license ke la, ɲanta B license ke la UEFA or FIFA, aniŋ pro license be wolu work out kaŋ ŋa a jiibee. But nte ka lafi miŋ na doroŋ, niŋ n taata dulaa to, ko i ye a appreciate ɲaamiŋ, moolu ye n appreciate. Bari n ka naa koronto, n maŋ sii daamiŋ ne, ŋa taa jee, ŋa naa maloo soto jee. I know, kuwo bee mu waatoo le ti. Nte ka lafi le ŋa taa, ko n bota under 17, n naata 20, gradually ŋa taa wo ɲaama fo janniŋ waatoo be. But niŋ i ye a dii i la, i be a samba noo la. N maŋ koronto a kuwo to. Niŋ i ye a dii i la, i be a samba. Because i ye a loŋ ne moolu miŋ bi jee, ite la moo doroŋ ne jee, people like Yankuba Minteh. A ka a fo ko i niŋ i bi taa noo le baake, baake, baake. So, i be muŋ advice faa la soto la ka a dii fondinkoolu miŋ ye a loŋ ne i be footballoo la, people like, comme n ka a fo ɲaamiŋ, Yankuba Minteh, Adama Bojang, aniŋ comme like Gambian football laa minnu ye a loŋ i be play kaŋ outside, i ye muŋ advice faa la soto ka a dii i la, aniŋ coaches fanaŋ, i ye muŋ advice faa la soto ka a dii i la? Miŋ bi jee doroŋ, ŋa start faŋo la moolu la, coaches olu loŋ. Dookuwo loŋ doroŋ. Dookuwo loŋ, ŋa ɲoo support, footballoo bee mu wo le ti. Ŋa ɲoo maakoyi, banku kuwo loŋ. Ite ka waatoo le soto i ye wo ke jee, niŋ peut-être doo, i be jee doo naa naŋ. Bari na footballoo ye taa ɲaato, niŋ a taata ɲaato, wo le Gambia bee maakoyi. Football laalu fanaŋ, ntolu la under 20 n ka miŋ fo i ye, moo ka karaŋ moo la le. Niŋ i taata dulaa to, i ka moolu jiibee miŋ ye a loŋ ko a meeta jee, i ye a ke i la keebaa ti, i ye i lamoyi a la. Philosophy miŋ bi jee, kuwolu ka ke jee ɲaamiŋ, I mean, i ye a fo i ye, i si settle noo jee. And again, koteŋ ko n ka miŋ fo i ye doroŋ, na last under 20 n ka ɲiŋ ne fo i ye, ŋa hamoo soto. Because miŋ bi jee, footballoo kodoo le bi jee. Kodoo miŋ ye a loŋ ko a si bankoo bee nafaa noo. Niŋ ite ye kodoo soto, for example, niŋ i ye i joo kodi la miŋ ye a loŋ ko a si ite niŋ i la family samba noo. A beteyaata le, kana daŋ wo la de. A loŋ jee moo doo bi jee le fanaŋ miŋ ka i support, wo suulata deemaaroo la i bulu. Ali fanaŋ ye a baraka baake kaŋ, ali la waatoo taa ka naa naŋ ka sii ŋa kacaa nte faŋo la kuwo la miŋ ye a loŋ ko nafaa loŋ nte ti. I be a je la ko ali ye n time waste le, but a be nte fanaŋ nafaa la le, moolu be laa jee le, i be a loŋ na laayiloo jumaa ti, laayiloo ye mee noo and things like that. Ali ye ali la haajoo bee fili jee ka naa naŋ ka sii, ka naa ka laa interview, ka laa i tandi duniyaa la. Wo kontaanoo warata nte fanaŋ ye baake le. Because a maŋ ke ko nafaa le be ali ye jee, wo be kodi le dii la ali la, but aniŋ feŋ no miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a je moo be kuu kendoo la, i fanaŋ ka a tandi moolu la ko, ɲiŋ be kuu kendoo la, ŋa a maakoyi, ŋa a support. Programme ɲiŋ ko, yeah, wo kontaanoo warata nte fanaŋ ye baake le. Because wo la niŋ a koleyaata ɲaa wo ɲaa, you know, saayiŋ ɲanta taa la fo i ye a wuliŋ kamma a jamfata ko. Ŋa a je ko ɲiŋ fanaŋ i la haajoo le fili jee pour ka laa i la dookuwo tandi duniyaa la. Niŋ i ko laay, laay, laay. Niŋ moolu maŋ soto minnu be a fo la laay, laay nte feŋ ti, nafaa te a la. Niŋ moolu te jee, nafaa te i la. So, hadamadiŋo a keta ɲaa wo ɲaa doroŋ, i si muɲu, i si sabari. Moolu, i si moolu muta, i ye moolu kanu. Because nte faŋo waatoo doo n ka tambi le, coach, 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 miŋ ye loŋ, i maŋ loŋ. Bari i si loŋ niŋ i ye ɲoo kontoŋ, because i ye i kalamuta le, i lafita i la le. So, ali fanaŋ ye a baraka baake, ali ye waatoo miŋ taa pour ka naa naŋ ka interview ɲiŋ ke, n fanaŋ kontaanita wo la baake. Fanaŋ ye a baraka baake. Fanaŋ ye a baraka baake. N be a fo la ali ye ko, n baadiŋolu, ali ye a je saayiŋ teŋ, comme ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, niŋ Laye Bojang ne be siiriŋ, nice interview soto, moo le miŋ ye a loŋ ne, a ye a faŋo jii baake le. Interview ɲiŋ ŋa a fo a ye ne kunuŋ kunuŋ doroŋ a naata succeed. Anduŋ fanaŋ n be moo tentu la miŋ ye a loŋ ne ko ate le ye a tinna ɲiŋ bee keta. Miŋ mu Abdou Touré ti. Bakoteh Coach, n be a fanaŋ tentu la, n be a jayi la baake baake. Comme ŋa a fo ali ye ɲaamiŋ, niŋ ɲiŋ programme saayi, hey, n baadiŋolu, saayiŋ moo ka sii dulaa to ka kuma fo i ye wuli i ye a fo kaari le ye a fo jee, a maŋ soto de. Ali bula n na page, ali taa YouTube, niŋ ali taata jee, ali ye a type SYG Entertainment TV. Niŋ ali dunta jee doroŋ, ali be n na logo je la santo, The Stars. Niŋ ali dunta jee, niŋ Ala sonta, a maarii la kumakaŋo ka a dati a la starting fo Ala naata wo makaamoo dii ali la, miŋ i ka a fo The Stars. I be a bee moyi la le, anduŋ a be ke la feŋ ne ti miŋ ye a loŋ a be kummaayaa la baake, baake, baake. Ka a fo ali ye ko Ala baraka, niŋ ali taata TikTok, ali be moo je la The Stars, Instagram The Stars, Facebook The Stars, ali be moolu je la jee. A felendiŋ, niŋ a siita, niŋ a kacaata, i ye a la kumoo bee fo, i ye a loŋ ne niŋ ali ye ɲiŋ lamoyi, niŋ a siita dulaa to, a te ke la kuu ti miŋ ye a loŋ ne ko ali be mali la. Ali bula n na programme o saayiŋ. Kuma, ka kumoo fo ka jaakalaa te jee de. Ali bula n na programme o nooma doroŋ, ali be seneyaa bee loŋ na jee. N be n na manager faŋo kontoŋ na, miŋ mu Modou Lamin Dabo ti, n be a kontoŋ na, n be a jayi la. Bii niŋ ate le faŋo naata, a fele siiriŋ, a be a la dinnewo jiibee la, bari ate le ka ke moo ti miŋ ye a loŋ ne a be feŋo bee safee la n ɲe. A be a dii la n na, a ye a fo n ɲe Keita, i ye a ke. N bi taa daa wo daa a ka bula nuŋ. N be n na président fanaŋ kontoŋ na, miŋ mu Ibrahima Seydou ti. Miŋ mu a ɲanta ka naa le nuŋ, bari a fanaŋ filita nuŋ, wo le ye a tinna a maŋ naa. N be Ala batu duŋ kuwolu bee kontoŋ na, n be moo bee, Gambia moo bee kontoŋ na, n be a fo la ali ye a baraka baake baake, ali ka ali la waatoo miŋ taa ali ka n jiibee. Ali a baraka baake baake. Ayi.